الحمد لله رب العالمين، ناصر عباده المؤمنين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الذين قاتلوا وقتلوا لإعلاء الدين، ومن جاهد جهاده إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. رواه مسلم. Aziya noya bosóror 1 tarík, 1 mac, 2026. Añí onorár bái Cék Burhán, fura Rohingya koumor muúntu kessú zoruri hotá loiyaré házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila Allah subhanahu wa ta'alar beintaha cúkuriya. Allah subhanahu wa ta'alaye Arakan Rohingya Salvation Armyre 2016 lóti 2026 foijjonto Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor amonolla kaim raikké de yíanor uore mehénnot, muckil, tokolif ar emtahánor baade uddá Arakan Rohingya Salvation Armyre hamor uore kaim raikké de yíanor uore Allah subhanahu wa ta'alar beintaha cúkuriya, alhamdulillah. Ar mor fura Rohingya koumottú yián buzí luwa foribó. Añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi, ibar niyot Allar loiyóre yián fakka accíl de, nizor kúcir zindagiré kurban gorí, Arakanor zominor mazé goliyóre, Rohingyar nojuwan ókkolor fúañre tákiyóre, duk hoctho mehénnotore bordac goríyóre, nizor aram biyaramoré kurbani diyóre, Rohingya koumoré ettefak ar ettehad gorí, Rohingya koumor azadiré hásil goríbolla, Rohingya koumor cántire kaim goríbolla, Allar loi wadar mazé fakka accíl, ar endilla fura Rohingya koum loiyóre wada goijjé. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ibar beca beci cúkuriya. Allah taala añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununire fura Rohingya koum loiyóre ziyán niki wada goijjé, ei wada yíanor uore añárar amir sadek de tolla, cócca de tolla buliyóre Arakan Rohingya Salvation Armyre 2016 lóti aijja noya bosóror 2026 foijjonto hamor uore baki raikké, Arakanor zominor mazé kaim raikké. Ar zibá niki Rohingyar ducmon, zalem terrorist e asé, ibár loiyóre lorái goríbolla buliyóre Allah taala añárare kobul goijjé, ar Allah pake añárare loráir mazé beca beci kamiyabi der, alhamdulillah. Etolla mor fura Rohingya koum, zibá añárar amir Abu Ammar Jununi asé, onora ibáre hono halotor mazé no foriba. 75 bosór baade añára uggwá amir, añára uggwá lidar faiyí de, añára uggwá kimoti lidar faiyí de, ibáre onora hono halotor mazé no foriba. Arekkán onora yiáno yad rakíba, hono halotor mazé no foriba. Añárar amiror duk, hoctho, mehénnot, inore Allah subhanahu wa ta'ala hono halotor mazé zaya no goríbo. Allah taala koribi muddotor mazé Rohingya koumore añárar amiror hoctho, mehénnot, ekhelas, niyot, inor borkote Rohingya koumore azadir neemot loiyóre malamal goríbo, azadir neemotor giros banaibo, Arkanor zominor giros banaibo, incaallah. Ar añárar amir ehónor mazé ziyán emtahánor mazé asé, yián Allar hukum loi roiyé de, Allar hukum sára honó cis ói no fare. Onora fura Rohingya koume ummid rakíba, ar duar mazé yad goríba, an korib Allah taala asan gorí dibo, ar Allah taala hár emtahánor baade asan gorí de de. Etolla onora fura Rohingya koume añárar amirore duar mazé yad rakíba, honó halotor mazé no foriba. Yar baade añí fura Ruáingga koumor bútore ó nojuwan ókkolor cúkuriya ada gorír. Ze nojuwan ókkole nizor bou fuain, nizor maa baforé cúçiyóre Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor cántilla bóliyóre cúruttu lóti aziya 2026 foijjonto tokolif hoctho utáiyóre mehénnot gorédde yíanor uore ítarar becá-becí cúkuriya, ar ítarar maa baf, ítarar bou fuaindóro becá-becí cúkuriya. Ar Allar rastar mazé mehénnot gorédde nojuwan ókkolor maa baf ókkol ar femili ókkol, onora Allar hañsé becá-becí kimoti. Allah taala onorálla duniyat de ahérator mazé becá-becí fozilot ar kamiyabi raikké. Onora honó hálotor mazé porecán no óiba. Ar zedún cúhada ókkolor maa baf asó, onoráro becá-becí cúkuriya. Onora Allar hañsé becá-becí kimoti cóksiyot ókkol. Nizor fuain cóhid ódde yíanoré onora honótte zaya no buziba. Bolke zedún cóhid óiye, ítara yó nizolla jonnot wajib gorí loiye, ar onora maa bafolla yó jonnotor rastaré asan gorí diye. Hádisor mazé aiccé, uggúa cóhide 70 gua jahannamot zargói de, endilla nizor hándanottú 70 gua jahannamot zargói de, jahannam wajib óiye de, endilla maincóre nizor cúfaric loiyóre jonnotor mazé dahél gorí dibo. Aró zedún niki mor báiyain ókkol Allar dinolla bóliyóre zedún niki gereftar óiye, Allah taala tarár maa baforé ar femiliré sobore jomil ata gorouk. Mor báiyain, yíane buzí loiyó, ham yíanor mazé kessú cóhid óibo, kessú zokmi óibo, kessú gereftar óibo. Incáallah, ze báiyain ducmonor hátor mazé gereftar óiye, iínor bodola loibolla, añára iínor bodola loiyóre zair, incáallah, onora bilkúl porecán no óiba honó hálotor mazé. Yar baade añár fura Ruáingga koum ókkol, ze ze decót, ze ze zagar mazé asó, onora nizor decór muhábbot ar Arkanor zominor mazé, Arkanor zominoré honó hálotor mazé no búliba. Fura Ruáingga koum ókkol, ze ze decót asó, onora Arkanor zomin ar Ruáingga koumor azadi ar cántir ummidoré onora hárai no feliba. Incáallah, añára mehénnot ar kurbaniré jari raikké de óite gile Allar wada de ki, añára Ruáingga koumor azadi ar cánti faiyum. Etolla añí fura Ruáingga koumor nojuwan ókkolore fitino dawot dir, onora Arkanor mazé aiyó goi, onora mili zuliyóre Ruáingga koumor azadilla bóliyóre onora mehénnot goró goi, onorare fitino dawot dir de. Yar baade añí fura Ruáingga koumoré yián zanai dir, añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor amanolla duniyar zaga zaga cúra ókkol banai diye, ar iínoré ehóno noya báfe mozbut gorá giyé. Ar ze decót, ze zagat cúra ókkol bana giyé, e decór, e zagar cúra iínoré onora furafuri etemad ar biccác gorí faribá. Hás goríyore zibá miliciar cúra asé, íbaré noya gorí, mozbut gorí, moidani mojlise cúrar fáisala loiyóre kaiyem gorá giyé, onora íbaré yó mukammal etemad gorí faribá ar biccác gorí faribá. Añí yián fura Ruáingga koumoré zanai dir. Ar miliciar mazé zibá niki furan cúra accíl, ibáre kensel gorí diya giyé, ibá loi morkos loiyóre honó rabeta nái, honó taalluk nái. Ar añí yiáno zanai dir, hár decór, hár zagar báiyaindóre, amir sáfe ze nezam ókkol banai dil, e nezam mutabek hár decóttu, hár zagattú ze báiyainde cúruttu lóti loiyóre cúrar mataháte taawun ókkol goittá, yá yó e nezamoré baki rakíyore cúrar matahát luwa foribó. Yar baade añí fura Ruáingga koumoré yián zanai dir. Ruáingga koumor bútore hár thaime thaime noya noya dókabaz ókkol uçé, onoráttu iínoré zani raká foribó, sinno gorí raká foribó. Yar age yó añí onoráre zanai di, añí Cék Burhán Guwalaiyóre dhoilla bodhoilla dorot ókkol deháiyore duk ókkol diyé. Ar añí Cék Burhán edde ar komandar muhtaram Ustad Háledor dormiyanor mazé andon óiye buli hoiyóre duk ókkol diyé. Añí onoráre sáf gorí hoiyóre zanai dilam, yían yó arekkán dúha der. Añí Cék Burhánore muhtaram komandar Ustad Hálede bicí mojbur goríyore domki diyóre raikké dé. En hoiyóre dúha der, inor kessú hákikot nái, añí onoráre kúliyóre zanai didde. Yar age onorá hoi faro, añárar muhaddes sáb, janab Mustak sábor hókor mazé yó hoil, hóde Amir sábe muhaddes sábore mojbur goríyore raikké dé, yá endilla hotá in hoódde, in noiya gorí dedde noó, yar age tó loiyóre, eilla dúha baz ókkole dúha gorí gorí aiyédde. Etolla onorá añár sombonde ziyán niki hotá hoór, onorá yíanoré honó hálotor mazé biccác no goríba, in dúha baz ókkolor noiya noiya dúha bazi. Yá endilla yar bútore aró noiya noiya goríyore dúha baz ókkole dúha ókkol der, ARSAr hás membor kúalaiyore, ARSAr hás manúic kúalaiyore, yían ki buli hoilé, hóde ARSAr cúrar mazé golile morkozottu foicá fa, hamot dua gorá no foré. En hoiyóre dúha der. Yían ar ín óilde sorasor golot, ínor honó hákikot nái, onorá ínore honó hálotor mazé biccác no goríba. Kiyólla hoi faro na? Azadir rasta ziyán asé, yían foicá hamader rasta noó, yían bizines noó. Onorá beggúne zano de hotá, foicá loiyóre dec no fa, foicá loiyóre azadi no fa. Toi ARSAttu foicá loiyóre ham gorór hoódde yían keéngorí biccác gorá zaibo? Etolla yían sorasor golot, onorá ínore honó hálotor mazé biccác no goríba. Ín óilde dúha baz ókkolor, noiya noiya bosóror, noiya noiya macor, ín noiya noiya dúha ókkol, onorá ínore honó hálotor mazé onorá biccác no goríba. Cúde ek dhoilla gorí noó, aró dhoilla bodhoilla goríyore dúha ókkol der. Yían ki hoi faro né? Hóde Arkanor bútore morkozor mazé usul ókkol báñgi félaiye, Arkanor mazé ektelaf ói giyé goi, afosor mazé, Arkanor mazé honó manúic nái, duwá uggúa manúic asé dé, íno bicí mojburir sáte asé dé. En hoiyóre dúha ókkol der, ín óilde mor báiyain, noiya noiya dúha baz ókkolor, noiya noiya dúha, onorá ínor dúhar mazé no aibá. Hás goríyore, añí yían hoibar de ki, onorá fura Ruáingga koum, ín bekuf nái, suk fisóttu noó. Zeto dhoilla dúha dibolla sók, ín dúha diyóre koumor muúntu honódin háçai no faribó. Yían añáttu dilor mazé onorálla buliyóre akida asé. Ar añí onoráre yíano huciyari dir. Muúntu noó endilla noiya noiya dúha baz ókkole onorár dormiyanor mazé aiyóre dúha ókkol dibó, ar fitna ókkol goríbo, onoráttu ínore siní fara foribó, ar onoráttu ínottu basi fara foribó, añí onoráre huciyari dir. Alhamdulillah, Ruáingga koume, Ruáingga koume hók nahók foriso goríyore dúha baz ókkolore siní faredde yíanor uore onorár becá beci cúkuriya, ar Allah taala onoráre hókor uore sabet kodom rakók. Ar añí onoráre yíano zanai dir, zedún cúrar bayan edde ar cúrar bayaindor fúañre mehénnot gorér, tarár becá beci cúkuriya. Allah taala taráre, Allah subhanahu wa taala taráre e mehénnotor uore, koumor hédmotor uore taráre Allah pake kaim rakók. Alhamdulillah, yar baade añí fura Ruáingga koumore yían zanai dir. Añárar ARSAr armi ókkole, ARSAr nojuwan ókkole, ar ARSAr komandar báiyain ókkole, añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullar wadar uore, etaator uore, nizamor uore sabet kodom tákiyóre, Mog bagi zalem loiyóre hondilla gorí lorai gorér, fura duniyaiye dekér. Añára amir sábor wadar uore tákiyóre zetodin foijjonto azadi no fai, etodin foijjonto añára Mog bagir hélaf lorai gorat tákiyum, Arkanor zominottú honó hálotor mazé no niliyum, incaallah. Ar añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununiye zendilla fura Ruáingga koum loiyóre wada goijjé, añára endilla wada mozin Arkanor zominottú no niliyum, incaallah. Allah subhanahu wa taala incáallah, koumor muhábbot loiyóre, Allar dinor muhábbot loiyóre, Arkanor zominor mazé añárar amiror etaat loiyóre, añárar amiror wafadari loiyóre, incáallah, hámica koumolla bóliyóre añára lorái goríyóre zaiyum. Fura Rohingya koume Arkan Rohingya Salvation Armylla bóliyóre onora mozid dua goríba, onora hálotor mazé no fariba. Yar baade añí fura Rohingya koumore yián elan gorí dir, moidani Mojlise Curar fáisala loiyóre naibe spokesperson mukorror gorá giyé, zibar nam óilde Abu Hamdan. Yián añí fura Rohingya koumore, fura Rohingya koumor muúntu añí elan gorí dir, táke onora buzí fara fán, onorattu cók cuba no táke fán. Añí akérottí Bangladecór sorkar ar Bangladecór zedún dipart ókkol asó, onorár becá beci cúkuriya gorír. Kiyólla bóli hoilé, hás goríyóre Dhaktor Yunusor becá beci cúkuriya gorír. Kiyólla bóli hoilé, onorá Bangladecór sorkare duniyar insáf goríya dhail uggúa miliyóre Ruáingga koumor cántilla bóliyóre onorá mehénnot ar kucíc ókkol gorí zoódde yíanor mazé onorá Bangladecór becá beci cúkuriya. Allah taala onoráre aró mozid toufik douk, e mozlum Ruáingga koumor hédmot goríbolla bóliyóre. Ar añí fura Ruáingga koumoré yíano zanai dir, zibá Bangladecór mazé muúmena añárar boin Khaleda Zia, Allah subhánahu wa taalar hukum accíl, duniyattú entekal ói giyé goi. Allah taala íbaré Jannatul Firdausul Alar mazé zaga nosib gorouk. Allah taala íbar kobororé jannator baganor bútottu uggúa jannator bagan banai douk. Allah taala íbaré koboror mazé beci beci rehém gorouk. Íbar sualoré Allah pake asán gorí douk. Onorá zedún fura Ruáingga koum asó, onorá yó íballa bóliyóre becá beci dua goríba, mogferatolla bóliyóre. Añí eddúre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.